Күнүс ол буйр күндү витаминдерде күмүс катырыктак саха кегитигер тугунан да сол буллубат ас. Кодойду жана сергете балыктан арас, атак саны билибет бүдөнү билем нектенсет. Бүгүн саха сирин үнөйлерден биленелер тумалап тустарынан кепстебит күндөлөй бериге күндү көрөтчүм. Соргу дугуй болуктун. Бүгүн биһи балык туматын туунан кастык бит эксперим биологическая наука кандидата Константин Касинич Кирошапкин ите күнүнө. Өтө күнүнө. Жара биһиги саха сиригер үйүнөр отумагы жени отур астырга ванна эмтинер керек тоонар болок бутна өссө кинини аска өлгө деп токтун себеби. Оннук. Бу аска тоонулар пряные культуры бите пряные растения ден баллар. Колбурати атын дойдуларга ланкордокка Индия болун, Азия, Китай, Италия, Франция кухнялары холодокка беге саха серинин кухнята улахан туха тумата хох болар. Толгынан баран сахабы серегер бехе даганы элинек аска туханылар үнәйләр баллар. Олар тустарынан онна олары бу балыкка балык астаханыгар кайдак туханат туханан карты кепсекпен багарабын. Андайды кухнятыгар бехе үнәр үнәйләрттен бир самай туханылар үнәйе бу Богроскай от болар, Чабрец, әбетер Тимьян ден. Кадыр жени отур астыргыр тулар курдук аны кыратып. Оннук бир аскаме барар бите. Оннук бу сакалар бие кулабара бу курбут, бу гроскөй ото жени отур астырга, буро тахарарга ген туханабыт. Эп бу манны курдулу буту. Онтон андойдуга кулабара бу кухняга аска юелге бу тимияны сүрдөгүн кеңник тутталлар. Оно кулабара бу магаенга тыланар приправалары ыланды көрдөккө. Бу кеннетигер, үксүтүгер барытыгер Тимиян кирэнджер. Хэп бу. Составын көрдөк. Составын көрдөк. Хэп. Олихим баллана бу Богоровский ото бехе кухняга эбетер асастаганы гер эмие кеңник туханы як бутун сөп. Онна Богоровский ото бехеге сакабы сиреге сүрдөн кеңник үйнөр. Куранак сиддерге, кырдалларга, истептиңе конуларга бу Богоровский ото кихи сатыттан сразу билер. Кини саттах шөй багая розовый бытаркай себеккелерде. Бу розовый бытаркай себеккелерде. Онону манна көрдөр жок бүтүн сөп. Бу кулабара бу бир барыга бу манны кырам. Сырла хаджан үнөр үнөйи улаханны үрдөбөт. 10 сантиметр болгон сөп. Ванна кумуярга ген сүрдөк чепчеки. Кихе хадору буяга мен хату халах. Кулабара бу сөтөлгө Кеге ангинаны ырыйдагына, бейте бу антибактериальный веществоларда холихим боллагына, кине бу биеги дорубе бутыгар тухата сүрдөк күстөк. Икки сүнәйип боллагына биеге андай дуга олус кеңлик туттулар үнәйе, ол гынан баран бие сакабы серегер эми агаякты туттуханалар. Бу крен ден үнәйе. Э биеге сакабы серегер бу крен ден үнәйе жиге аялгага үйнер. Бу гербарыга холовра кыра размердах. Bu sebeple sürdük ulaşan bolar. Ondan taksa santimetre ketitteğe bulun söp, uğuna bollağına 34-40 santimetre getiği ulaşan söp. Kaddarak... Toplu bahanı tanıttır ünetçi. Ünetçi. Kapıstağı maygınlar. Onun bu canlar kapıstı diye kurdu sanatçılar. Olgunan buran bu kırın. Beyete mağan sebekkeler de. Kirestinilerge, beter kapıstağınlarge kiyirer. Nauşna yata kırın gulavnikovi diyen. Latinskaya armoratsiya sesimbrioides. En yaka amtahadan kördürüyüm. Bu manna kapıt Кириен от силихин. Бу маннык болар. Бу сүрдөк күстөк приправага кисер, тоолетер болгона кине элбах карттыга амтан карттыга майгыныр амтан нах бола. Гырчинкалак. Олехин болгона кихи маны кулабара быха туран. Эбетер месорубкага эрие туран кихи карагаттан убада тахсар. Чеснокка беде лукка майгын. Ото противовирусный болар болади. Оннук. Бу балланы хөдөлгө кихи ырыйдагына эбетер тумула атагына кин бу кихи сүрдө ушуге туха эм болар. Бу кренде. Онтон болгана бу сибехей кулбура силихе маннык болар, бары каппыт. Бу хастамен сыллагы селис, онна маннык уладын сөп. Бу селихе ланнар же кырбан маннык суусон оролдор. Ол суу хабарлагана бу маннык болар. Бу. Атыга бар булачы. Атыга бар булачы. Ондан бу этикетта балыгы кытта сүрдөк сөбүлөн киһи сир бир
tomata bolar. Tomata bolar. Artıya artıya hemen. Şu mamtan nakbette. Bu burada balık katı hanan türdür yok bu. Kayda hangi olurum. Sebep onun Hüsnü evi der ki dakika bu bir hesa kabı sürüger sürdüğe deleydi günler. Ünayı o günden baran bollağına bir yaka sakabıt kuknetigar oluq kibbetak çekpen bağırabın. Orduk bu kulubura italyanske kuknaga, fransuzke kuknaga, aziye kuknetigar sürdüğen kengi targamut ünayı. Bu ünayı bir tahta estragonje. Kulubura bu hurulda hender dikör. Estragonje. Tarhunje. Tarhunje nattanır. Bu tarhun bollağına Kur'anak kırdallarga bir yaka sürdüğe halbaktik ünler elbehen. Erbehenlerge kiyser, evet erbalin bolar. Bu manlık erbehen ürdüge akılıbıra metreğe tiye ulaşan bolon söp. Onunla sürde o şey mes attak. Bu erbehenge akılıbıra bu sebebi dağın. Onunla yüye öttün, namçı öttün sildir. Onunla preparavağa tuhanalılar. Bu bir anda ürdüge sağma yeme tuhanalılar preparava bolar. Bir yaka sakabı sürüger bu cikey ayılgıga, ayılgabıda sürde halbahtı günür. Kırdallarga, suhoy, Әбдер Құрана қонуларға, оны істептіңе бұ мұранларға әмі әлбақ болатшы. Оннар кейі бұ маңнығы промышленіна дағаны ұғытып қылын әбдер құмуен сөп дегені де. Олғынан баран болығына айылқыға ұлақан кәхәнейіні әбдер қорымның оңырбатын неттен бұ аллыра түн, қалыран баран үйе түн әбдер сәбірдәнер құмуен көсет. Күшітігер біле әрбейін ден сөбілетчі бі соғарары ұнтойбы бары тұхалақ ұттырылды. Әрбейін көріңен әлбәқ деген әті. Ол ұнтон бұ бір көрің әті эстрагон болар. Оны тархуын жән атын, оның қолыбыра бұ үгістер білергеп болу. Бұ тархуын жән қолыбыра соу қоңыр олдыр, напитак. Бұ маңнық от көк жүхіннәк болар. Оны амтана ме хүрді ашуғай. Олеген жоннор бұ маңнық соғу әбетар напитагы әме сөбілән ехәтчілер. Маңнық жағылқай көк тақсырды бе сақы серен тархуын ұтты? Тұғу экстрак ұллаққа. Себеғеді экстрак ұған маңнық соғын ұллаққа маңнық көк тақсыр. Хлорофилла әдбақ бұлады. Хлорофиллақ бұланы кені көмеге ме? Көмеге ме туғалақ. Көмет ұлаққан деген әді. Оңына кейі ас бұхарарыға көмілігір. Құлыбыра құрттаққа, құрттақ ұрыларға деген. Онтын бір үнәйі бар өссі. Түрдіс үнәйі болығына мен сақа әрегер әлбәқті күйінер. Бұ үнәйі болығына жет әйгер. Сыз от күрді күйінінсі. Құртуысқы бағанытығыр. Әбіті бірағылдыбы сендерге, бірағылдыбы бағанларға деген әлбәқті күйінер. Үрдіге болығына 2 метрға тие үйінінсі. Оңына Қайдыра тас көріңе беге білер ұқыропы тұғар майғынныр. Бұ кербалығы баттын дәнеме қыра размердақ кербіт. Бұ ұқыропқа майғынныр үйнәйі. Бұ маңы беге жебіт тағаттан бұл ұқпытын сөп. Бұ екі сылдағы үйнәйі. Баста қысылығар ота үйнәр, екі сылығар болығында себеккіленер, оны семеті үйнәр. Оны асқа тумаға бұ семетін үксін туханалылар. Семетін туханалылар. Ондан болығына салат еген оңырыр болдақтырына бұ себеге саас үйіммет сәбірдіған оны отын емес елдер. Бұ үнәуі таты тимин абықнавенный ден. Тимин ден. Латинская аты карум карви ден. Бұ укроп аймаға, моркоппы теме аймаға, оны мен аға сүрді ауше саттақ. Оның тұрын самый универсальный тума бұғытынан білдері кухня. Оннық. Тоғы жеттер болығының бұ тимині кулинарияға Меніңе сағы бәлемнің кеме тұхан алылар. Бартығар басар әп. Килеп оңырғы тұхан алылар, болашқа оңырғы тұхан алылар. Әкке, балыққа, салаққа, оның өсі. Бұты мен бір самы сөбілдерім құлыбыра. Қапыстаны туғырға да. Қапыстаны маңық квасығынарға бұ тимин бар болығына амтаны мен аға шығай болы. Оны білген тимин Қаразы ғыта кәлер бұтты, ұрақтан кәлер. Бұ бір самы күстіақ тумаға кейсер күрдік. Қадар ұқыроптың күрдігі бітші? Ұқыропқа майғынныр, оны аңыз, аңызқа майғынныр. Кейі аяғар Қаразы білдер бұтты. Білі, сөтілемегер ең аңыз бар болатшы бұтты. Оннық, сөтілемегер ең бар болатшы. Аны тұран болла бұ тимимет, кейі Кейі бактериятын өлірір, онына дұрубыяға бір ұлақан тұхата жиен
карбон, әбідер карвиолден веществолар дақ. Бұ веществолар болағына кейеге иммунитеті көрделілер, кейіні әдерігер түйерелілер. Оны өссі, бұ кәннеке ұчонайдар үйретен тахарбы түміктерігер, бұ карбон, әбідер карвиол, искенлері соғыңырғы тұханалылар әбіді. Hep onun bu timin yüneye bir cebit de eğer siz ot kurduk yüner yüneye bir kihiyeka naha tuhalak. Timin animiyalak cana mi olsun barsar diye nahtı mı? Onluk tuvaletler bollanın bu timinge timirin aksana sürdüğe kurduk bolar. Jeleza. Jeleza. Kan timir. Bolladi. Tuvaletler iti eritrositka pirolini kalsu eğer timir bar bolladi. O bolla timiri kıtta kislorot kolbastoğuna biddere o kislorot organizmge teniyer. O lehin timir kihiyeka naha nada. Железо. Ам тенге ого атар иелерге үт келерлериме тоалыды. Оннук. Бу зонтичнайдыр. Эбедер окроптуңлар көрүңнөрө үгүстөрө бу үт келерлерге сөздөн тоалыр. Онна эти метеоризм дем бар же ки германдык салгын үскө айна. Ол аны мен токтотолду бу балар. Онтой бут ол оппут би бебит терген митигер бар бит да? Бар. Бебит терген митигер үйнөр. Кесинге шу мен катагара бу оттор балыккан ха барсабаттыр бу дегенирдим. Кадара эккеген барса курдуктар бит те. Это дело, ну, балыкка мне барсы не бөбетте. Балыкка сөрдаған барсалылар, деген әте. Құлбарба эстрагонияның әккекін наға чөйдік бастар, конечно. Онтан кейі маңнық туаққа балыкка мне туғанын сөп. Кейі амтана әветер туға тұс-тұс бағынлады. Кемері маңнық оттауқ сөбілуін сөп, кемері тұс-тұ маңнық амтаннаға сөбілуін. Өссі бір үйнәйі тұғынан кеп сеқпен бағарамын, сүрдәқ интерейіней. Бұ үйнәйі болағына сақа әрігер болны үйнәр деген әді. Улақ көл қытығығығар, инчаға сердерге, ұғын сеннеге сәбірдәқтәқ болар. Онына болағына пачатық сәбәккілің, онына онына пачатық туақтақ болар, астақ болар. Оны болағына бұ тұғын тұған алылар. Селергеғын тұған алылар, селігін, қостан алылар. Бұ французка кухне бі самай күнді приправады. Оны болағына бұй нәйбетін бұлыр монгольско-татарскай сәрі білемедегер Чингис хан бойыттырыген бұй нәйіні бәйлерін күтті иджа-хайджанлар көлілерге тарқаталылар. Доғы жеттір болағына бұй нәйі бәйті антибактериалыны вещестуыны тахаран көл ұғытын растыр дейділер әбіт. Кенілер. Олен оның көл айы олардонлар бұйын әйіні тарғап бұттар. Бес ағабы сәреге болуынай туаққа бардар туғанылылар. Пешені тоңырғы, торт тоңырғы, напитак тоңырғы, севіне сұғытында туғырғы, әкке балыққа туаққа бардар туғанылылар. Бұ оппы тағы болығына айыр болу ұтынайды. Сақалыта манчары ұттын. Андай дуго кухня тегер, онда сыттақ. Шуя бағыттақ болын өсі парфюмерияға мету ханылдар бұл үйдәйі деген әді. Универсалны өт әбіт. Универсалны өт. Аны болағына медицинаға әмпоңар олыр. Айыр болуын әйттін, латинская аты акорус каламус тен. Онына бұ құрттаққа ас бұхар бап болағына, құрттаққа кеслатада тейіп бап болағына, әбітер болағына құрттақ ғырғыларға бар болақтарына бұ айыры ханылдар. Бір үйнәйі тұғынан әтекпен бағарамын, бұ мята дейін үйнәйі. Бияқы сақабы сереген мята перешіне әттон бұғыр өкі үйнәр әлілер, онтан жеке өсі мята бар. Бұ мята поливая дейін аттынар. Қону мятата. Қону мятата, бұ әлілер. Бұ қону мятата болдығына өрүс үрәк қытығыларығар ұғыт үстіңіне жанына сүрдіңін сөбілің олы қоп қойуды күйнер. Лачинская аты мента арвензистен. Кене болағына антибактериалны, антисептик, ұспықайын бір шейден болу. Оннық. Самы шөпке таған, кене маңнық... Оскутар. Оскутар. Онына сөтелгім, атында ғырыларға өмілігер. Мятаны күгін үнерекпін сөп төлде мейге? Үнерекпін сөп. Бұ мятаны үнерекпін сөп, бұ бұғыроскі өті үнерекпін сөп, тимине тағаны үнерекпін сөп. Бұғыроскі өт үнер әбітті жес ловетігер? Үнер. Үнтірегіне деме? Сөп әкке қашпадығыр әме күгін үшкей үнерен сөп. Сөп? Сөп, онтон, өссе бір үнәйі тұғынан кәпсиям. Бұ балағына бейеқа сақабы сәрігер үгі сәрдерге бар, ордық бүлі бөлі құрыйонларға. Бұ үнәйі болағына күтігін дем болар. Маржавелник. Бұ маржавелник болағына бұ елін әңірге ағайық әрге көрбітім. Онтан болағына бұ бүлі әңір сүрдіған, бұ ғорнайтан сағалан сүрдіған әлбақты күйінер әбіт. Бұ күтігін болағына
Aska tohanlılara kini otonu. Bu hedjanlar otonları. Bu manlık kolar. Bu otonu komiyenlan barana katarallar. Onu kataran baranlar kolabura balıgı ıhağına, balıgı tuhağına, eti emiye et astarga gine mesuddağın taptan tuhanallar. Onu bu emtiyah ünayalar kekistir. Kolabura balılarına bu protivaspalitiline boğlar, antibakteriyaline boğlar. Olihin bu marjivelnikten emiye oğullar kastağına empar. Onun emtiyah otturttun, tuğ diagnostlar jön tuttuğun uçtırın sebi? Edinne, бастакы диагноз боллагына индивидуальная непереносимостьчен эветер аллергичный боллактарны семьяктарына да вонна тустус поглубра үнәйләр хулубра бөйөддәре мөлтөкчөннөр эмие туттуну уктарына да аллергиялах булу да аллергиялах булуктарын сө кроголорга да мекен кроголорга хулубра бу күстә һәм тәгәттәр ме басыватлар тон барта индивидуальный ки хулубра организма тустус поболлады. Оле хем боллагына эмтэх үнәйләре кие көрән, канны кие хөсөптү бәһәрен, әбез хөсөптү бәспәтенләре аны якыһып. Константин Гаш, бу туманы оңрарга бихи каһан комы юк тахпыты, онда кайтдык сүпке кадар юк тахпыты. Үнәйе комуллар бер емеләр тустус па. Хәл бара себердәге ото обычно сас комуллар, әбетәр бесигәр, әбетәр ото инсанатыгар. Онтон отон боллагына Ақылы бұры бұ күтіғын, әбетір маржевелінің отоны болылағына күйін қомылдар, сеппетін кәніттен. Әбетір бұ қырен гүләбіниковай болылағына әме күйін селіхе сеппетін кәніне бейді қостыңыр. Ола қарт түйін әрініне. Онтон тимин болылағына ікі сылы кәрірі. Семәдің бердіғына бейдірі ұлылдар. Оны мен қантам біле бінің қолыры. İkis hılın, bastık hılın turun. Bastık hılı gər siyemələ, əbət. Otor öyünür. İkis hılı gər bola sibək gelir, onunla da siyemələyir. Onunla siyemətə doktan tühəliginə qımınlıqdaq. Onluq. Bəyə biləgin otdan preparavan oruq bud. Bu, kiriyen ot qapıd siləhin ılabıd. Höp. Qodabıd. Söp. Timin mitittən ılabıd. Тимин нага күстәк приправа болар, ол ихин нага әлбә күп баппыт. Смес оңырықта. Смес оңырықпыт. Сәп, онына боллағына бұ күтігін мұт отынутта. Бұ күтігін отыны ме хүрдәк күстәк, ол ихин ме нага әлбә бол баққа қырады күдіқпыт. Хөп, онтон бұ құрысқы өп бұтытта не бейіқпіт. Қырадық. Оны аламы қол бұбыт. Дәбіліген арие бұт, оны көрі өк бұт. Бұл алжақ еда интерейін елдік тоқтур, бұл маңдық. Бұл сүрді әші үйтіма болыр. Білім маға хэнгатланар тумалар күрдікте. Сыта хуавай бұтты. Бұ қандық бар аскаластар ұрчауына да? Бұ әт онына балыққа ұрдық басса. Кәрәтшілерге білігінерек қаманына қандық балықтар бағалар еді? Бұ маңына бүйеге қоту дөйілді бұт маңылағы балықтар бағалар. Бұ қолыбыра үйхаммыт омыл. Бұ туғаммыт омыл. Бұ туғчақ. Туғаммыт ұжы бұ уже тухаммыт. Сақа сирин оттырау. Сақа сирин оттырау тумалақ тутчақ. Бұл олағына сақа сирин оттырау тумаларынан тухаммыт туханылды бұд тухаммыт омүл. Бұл олағына бұл маңына туға хуық, тумата хуық. Ол кінен барам бұл қотығылыр жүкала ден оғырылыр де. Жүкала, әбетір жүкала ден, ол оннық. Салғынға қаппыт де. Салғынға қаппыт. Туста бақыры бетінен емей оңырлықтарын қатар ұқтарын сөп. Күн бәйді қатар бұт балыға? Оңынық. Жәбіліген бігеге бұ тумалақ балықтар бұдыттан бару балыққа. Бұ тумалағы? Бұ оттордоқ, құлбыра эстрагон оттоқ, тиминнәқ. Наға күске амтанын ұлбатты қолыру балыққа? От? Наха күске ұлбат. Туғанар кәмейер бірге күтағынды, әбетер кәндеге күтағынды? Бұ ұрасуолға туғанар білемедегер күтар ұрдық, мен сана бар. Әбетер болағына құрықтыр бұ маңдық үлдіңден әмея күтуақтарын сөптері бар оғаланыр. Туғчақ. Қая ұлыс бұ туғчаға? Бұлың ұлыс туғчаға. Бұйқап мыстан кәлбіт туғчақ.
царская рыба не молодая, да? Выше. Выше, да? Улыс чуваем тонна. Хэп. Так. Улыс кюске ылбата витти, бейт нам тонна лох бар болыр вит. Оннук. Улата тухта. Айылға, туга, айылғаттан кәлер тума болан, айылға хэгэрэме септі бэхэр болады. Тон хулубра хороктор нахат тумалага мехбилүр жондор баалдар. Олеген оннун оңурук багардакка туматын элбетен бир якка хөп. Очоно амтаны мен шөй бай болар. Дере бару бала нере. О, эмбакбай. Я. Хмм. Эмис омулту бес битти. Хмм. Мен тренем панна. Хмм. Малосолка. Mhm, nasıl? Mhm. Basar evde. Ki he lo çiğtürü önüne koyduk. Mhm. Batta. Bu manlık tumaları BHG sakabı serin ünayelerinden. Bebi cebitigar onos tomut. Aspıtigar tohan yapıdın söp. Doğru bir yaptım tutsar. Doğru bir yaptım tutsar yapıdın söp. Ondan ki he bu manlık tumalardan udovolstviye ebeter doğu yunular. Mhm. Anlık. Ben ayılgan kene beğer çoğu spor. Anlık. Tong balığı mı manlık tumandan topsarık kahve bitti? Onluk tong balığı mı ki manlık topsarır? Kulbara bu bilgin orada bitti. Bu mantık gibi bütün bilgin kahıllı bit tong balık ka straganin naga tuhan yaptı. Diğer onu karıyor ka. Bir ya bugün kemle her bulatlin. Darminanta. Balık bir doğru bir bitki sürdük tuhalak. Çünkü nete kuruk etne nahavakkere ne deyla bide evde rikkite hayan dağını kihi balık siyakta. Bu balık kıvallığına tuhalak imtila ve şistvalar vitaminine sürde halbaktır. Olur. D vitamin, ıs vitamin, Y vitamin. Gün suvar D vitamin nadı vallaha Orduk da bu D vitamin nadı toğaya yeter gün suvar D vitamin kihi kıyı özkabet. Olayın vallığına bu ahalıgara kıtta kiyder orduk bu balıkı kıtta D vitamin kiyder. Anton Behiki Sakabıt Sirin balıklara, kotu doydutun balıklara össü tuhalahtır. Toğaya yeter omega 3, omega 6-тен полиненасыщенный кислоталардахтар. Бу балар болганы антиоксиданттар. Онна киеха бу сосуддарыгар сүрәккә, тымырга, тымырга сүрдәк тухалахтар. Андойдыга манлык бирүдән араты бихерә агыр бу пола. Тон манлык тон балыгы бихе сахалар кирдик. Онна бу Россия котугуна уроттар силлер. Аһа, самы күндү манас бидер киселләр. Онна кинләр хатандагыны astınlar tong balığı onna bu bege bir manılak aspıtından uje bilinni bit andı dugu onna söbülen sibit tağana balık put kıhılan belen bolla janı bilin manı tumalıy bit onluk tumaladakka asantana metupsar aha Onda kırdık manı pikantnay ihim bolun söp, olayım bollağına... Sonu nasıl bulur? Sonu nasıl kurduk bulur, olayım bihi manlık bu bölgenin manlık kırdık tumalağın bir evit. Piyeri sonunur kovura manlık tutuk hap bulur. Piyeri sonunur manlık tuhanı yakı söp, bu manlığa miye piyeri stağına bir yakı höp. Onda manlık tumalağın baranını boru bulan sen kırdık kı. Oho bay şöy bolaç. De. De. Dere. Kötü, o kadar şey etsiz. Bugünce tumar ağına mı saydı bu, onda balık ağına. Oğul çırttan tuatın nağay kulu bura, beden bu struktur adına. O da bir semestri var hep. Sigavu yedin semestri var ki der. O günden baran çır kulu bura öksütün bana gölge. Ehin özgür hep bollağına, bu omul bollağına morağa özgür. Mora balığa diyak koyu. Olsun minnes balık cevunu tümükle. Körüçler bilir nan. Basın altını tirerden köyek. Kündü körüçler. Ege askıtıgar, ostolgutugar, kuruk, kotu doydu bud manıla balıkları bar bulundur. Ege dorubiyatıgar bu balıkları sürdüğe tuhalı aktar. Onunla bege bu kotugu moralar bud ıras bulanlar, kendiler bilgin bege balıklar bud ırastır. Onunla amtanları dağını şügey, tuhalı aktar dağını, onunla kihi kuruk siyitire turuq kurduk. Kasınca şu bugün en ulus pikant ney onun intrene amtan nahtumaları bugün am sattınca cumhur manı gören belirin künyeler sonları gör tuhan ihtar eden erenebin. Onun bugün bir hakikaten acı tabi kar ösete var mahtına bun. Ondan künlük araçlar bit manan bir bit tüm kinder gündeleyiger görsü hadiyeri.